Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Pueblo di Kòrsou un felis anochi. Awe nos ta un bia mas live ku e ekipo di MFK en bibu for di Snack Mi Lucha akinan na Santa Maria. Ami mes den momentonan aki pa trabou den eksterior pero mi a prepara E programa djawe-nochi kaminda nos lo papia di Kòrsou un bia mas di kaos pa komunidat. Ata esaki ta programa number kuater kaminda nos ta trese dilanti lokualnan lo konstruí nos pais di kambia di e kaos ku nos ta bibando den dje pa un komunidat. Pero promé ku nos sigui Hala bien aden, shonnan. Un, dos, tres, fácil. E dianan ta contá. Falta apenas dies dia mas y abo por gana bo auto nobo nobo di aña 2016 invirtiendo apenas seis florin. Scuché. Bo ke ta ganadó number dies, 11 òf 12? Awèl MFK a yega na un fórmula fásil i no kompliká pa asina pueblo di Kòrsou por partisipá i gana. P'esei tres di desèmber próksimo, tres Haima M tres di aña 2016. E kos ta un, dos, tres fásil. Unu, hala bin aden i ranka bo lòt. Dos, paga bo seis florin. Tres, dia tres di december reclama bo Haima M3 tres auto pa solamente seis florin. Asina mes, tres auto pa solamente seis florin, shonnan. Algo unico, esaki ta e manera cu MFK ta cera aña 2015 regalando su pueblo a traves di un fundraising social cu apenas un inversion di seis florin cu abo por gana bo auto nobo nobo. Shonnan, dies dia mas y abo por ta doño di un di e tres autonan aki. Ki bo tin cu haci? Uno, bin ranca bo lot. Dos, paga bo seis florin. I tres, djaweps tres di december mi reclama bo auto, paso bo ta feliz ganador di un di e autonan aña 2016 Haima M3. Manera m'a bisa siman pasa dia 19, pa cuminsa nos mester conclui ku esun ku tin mas influensha lo bira e lider. I komo e próksimo lider di Kòrsou mi kier kuminsá e programa di awe ku un orashon kòrtiku, un orashon di lider na mi Dios. E ta bisa asina, Dios, ora mi no tin rason, Hasi ku mi por kambia. Ora si mi tin rason, hasi ku ta fásil pa otronan por biba ku mi. P'esei mes, mi Dios, duna mi forsa di manera ku e influensha di mi ehèmpel por sobrepasá ampliamente e outoridat i poder di mi posishon den polítika. Danki, Señor. I asina ki nos ta kuminsá atrobe nos programa awe, djamars 24 di novèmber. Shornan, Kòrsou di káos pa komunidat. Imaginá bo Un pais ku ta operá kompletamente ku gobernantenan no papiando di integridat, pero ku integridat. di bèrdat. E integridat ku na momento ku bo sa ke kos ta robes i no opstante ku niun hende no ta wak bo hasi e kos malu, ku bo integridat ta buta ku bo no ta hasié. Bo ta vòlg mi? Imaginá bo un pais ku ta operá ku integridat. Ok. Dos, ku tin un ambiente bibabel. Bo sa ke esei ke men? Ku tin hende ku ta kèr pa otro. Tres, ku tin hende ku ta yuda su pueblo krese spiritualmente. Anto, mind you, mi no ta papiando akinan di religion. Mi ta papiando di Dios. E relashon personal entre abo ku Dios. I mi no ta papiando di religion. Kuater, ku di bo mes bo ta invertí dies por shento di bo sodó di tur luna bèk den obranan di Dios. Anto kinanan, mind you, Jeff, mi no ta papiando di diesmo. Mi ta papiando di tur locual bo ta logra produci den un luna, abo ta duna bek pa obranan di Dios. Bo sa e locual cu bo man links ta haci anto cu bo man rechts no sa? E concepto di bida ey. Ora cada un di nos ta funciona den e forma aki, Anto, bo sa ki bo ta bai sinti? Bo ta bai sinti e refleho aki pasobra nos tur ta praktikando e. Anto, mi ta bolbe ripití, Gerrit no ta papiando di religion. Gerrit ta papiando e obranan ku den bista di nos Señor ta lokual nos ta konsiderá bon obranan, e obranan bondadoso n'ei. Kada un di nos, obrando, invirtiendo di nos sodor, nos gananshi, esei bèk na nos komunidat. Anto mi no ke sa kiko ta. Mi ke pa nos operá komo pais den e forma aki. Ta p'esei mi ta bisando bo, imaginá bo un pais ku nos ta invertí nos 10% den obranan di Dios. Sinku, ku nos ta debt free, nos ta liber di debe. Imaginá bo un pais ku tin un impakto moral máksimo den nos komunidat, sowel kulturalmente, komersialmente i industrial. Awor, bo ta puntra bo mes, pueblo, kon yama un pais asina aki? Bo sa ki e kontesta ta? Un pais próspero. Ta esei ta e kontesta na e pregunta. Kon nan ku a menshoná bo ariba ei? Kon yama un pais asina ei? Esei yama un pais próspero. Un pais kaminda ta operá den integridat, hende ta kèr pa otro, nos ta krese spiritualmente, nos ta invertí bèk den obranan di Dios ku nos gananshi di tur luna, nos ta liber di debe, anto nos ta impaktá moralmente ku lo máksimo bèk den nos komunidat. Esei yama un Kòrsou próspero. Anto no por otro. Pasó ta asina aki e Kòrsou ku Movementu Futuro Kòrsou ta proyektando lo ta. Anto si nos logra hala di un ambiente di kaos pa unu di komunidat, ta ora nos balornan i esun di nos pueblo ta sentral riba e promé lugá den tur loke nos gobièrnu ta reflehá. Ke men, pa nos ta e pais próspero ei, Integridat, kèr pa otro, krese spiritualmente, invertí bèk den obranan di Dios, liber di debe, nos impakto moral ta a lo máksimo bèk na nos komunidat, nos ta próspero ori. Pero esei ta e forma pa nos hala di kaos pa komunidat. Anto, na promé lugá tin sierto balornan di nos, di nos pueblo ku mester ta sentral. Anto e gobièrnu, sea e hasi òf deha di hasi, òf e bisa òf e deha di bisa, skirbi òf deha di skirbi, duna òf deha di duna, etcetera, etcetera. Kon esaki ta bai funshoná? Bo ta puntra bo mes na e momentunan aki. Gobièrnu mester pone su balornan ku mester ta in place ku balornan di Señor. Esaki mester ta na promé lugá. I e mesun kos ta konta pa tur nos parlamentario i tur e otro hendenan ku ta hasi parti di un gobièrnu ku MFK aden. Pues, e pais por ta efektivo Kon tal ku e balornan di su pueblo ta kompatibel ku esnan di su gobièrnu. Sowel balornan dje gobièrnu komo esnan di su pueblo mester por koeksistí dor di ta sinkronisá ku e balornan di Señor. Un gobièrnu nobo di MFK Na Kòrsou mester wòrdu di drive dor di un sèt di balornan ku mester inkluí inklinashonnan moral, manera, unu, integridat. Integridat. No ban papia di ta íntegro, anto bon por show bo sifranan finansiero. Bo ta íntegro? Ke bo ta grita algu pero bo no ta integro paso bo no por bo no por show integridad. Ke men integridad incondicional. Ke men no ta pasobra hende no wak bo hasi e kos robes of malu bo hasié. No, ora bo ta integro no obstante ku bo sa ku niun hende no ta bai wak bo, bo ta hasi lo korekto. Esei ta integro incondicionalmente. Dos, Sirbi pueblo semper. Bo tin ku tuma un desishon. Kon bo ta sirbi pueblo na su mihó manera? Dor di sa ku e ta un desishon bon pa e mayoria di bo pueblo. Ku bo ta satisfasé tur hende? Nunka. Pero ku bo sa ku e mayoria ta wòrdu sirbí na momento ku bo ta tuma e desishon. Esei ta sirbi bo pueblo semper. Tres, Rèspèt inkondishonal na e pueblo. Ante rèspèt ei ta kuminsá ku por ehèmpel, wak, mi ta relat'é bèk na un medida ku e gobièrnu aktual ke pasa. Bo opa ku oma na bida 20 aña pasá ainda laborando den bo pais. Nan a paga nan AOV. Si bo tin rèspèt na nan no, bo no ta kita lokual nan a stòrt den kaha di gobernashon. Usando e preteksto ku paso nan ta biba den eksterior, nan no ta kontribuí bèk na bo ekonomia. No, no por. Esei ta falta rèspèt na bo pueblo. Bo tin ku respetá. Si nan a paga, nan tin derecho di kobra e AOV 100%, no opstante ku nan ta biba sea na Santo Domingo, Portugal, na Sint Eustatius, na Sint Maarten, na Aruba, na Hulanda, nan tin derecho di kobra nan AOV. Anto esaki ta sosodé solamente ora bo ta respetá inkondishonalmente bo pueblo. Kuater, Transparensha den komunikashon. Ora bo ta komuniká transparentemente. M'a bis'é den e programa number un, ta wak mi téknikonan, segun mi nan ta kòrda, ora m'a bisa no ku un konseho di minister mester por bai live, en bibu, desishonnan den fòrti televisá. Radialmente transmití. Dikon? Mi tin nada di skonde. Mi ta transmití transparentemente. Mi ta komuniká. Desishonnan ku gobièrnu ta tumando na nòmber di su pueblo. Sinku, Amor i kompromiso pa ku bo pueblo. Amor i kompromiso pa ku bo pueblo. Ora bo tin e amor ei pa bo pueblo ta próspero, bo ta operá den un fórmula apart, un fórmula ku ta generá positivismo. Anto mi no tin nodi di sa ken bo ta, konosé bo na nòmber, fam, fecha di nasementu, adrès, bario, no. Ora bo ta operá ku amor i kompromiso pa bo pueblo, esaki ta impaktá outomátikamente pa tur hende sinti esaki. Anto esei ta trese mi na e pregunta, Pakiko? Pasikiko operá ku e sinku balornan aki inkondishonal? Pasó, ora un gobièrnu mes kuminsá ignorá e balornan aki, abo komo pueblo, esaki lo trese kuné ku abo no ta operá i ta biba konforme e balornan aki. Pasobra gobièrnu lo reflehá esaki na su komunidat i komunidat lo ta e refleho di e balornan ku su gobièrnu no ta demostr'el. E ta duidelik? Ke men, si bo gobièrnu ku ta komuniká transparentemente ta komuniká ku e balornan robes, Jeff, bo ta vòlg mi? Bo sa ki ta pasa pueblo? Abo lo refleha bek e balornan robes ei na bo kolega, na bo kompañero, na bo yunan, na bo kasá. E ta e ta lógiko, ta asina e ta funshoná tur kaminda na mundu. E balornan aki lo no ta bai tin ningun, pero ningun peso den e komunidat Si na un dado momento e no ta refleho di bo gobernacion, e mester ta. Anto e ta pió, even worse. Paso, e ora ei tambe e cultura gubernamental, si e balornan ei no ta in place, bo sa kinan ta bai ta? Hipocresia. Hipocresia! Anto por ta esaki ta relata bek na locual nos ta bibiendo, bibando n'e momentonan aki. Y como consecuencia, pueblo lo perde tur respet pa su gobierno y su lider politiconan. Ora hipocresia keken. Anto esaki ta un motibo mas pa haci pueblo desconecta for di politica y politiconan. Anto nos ta yama esaki e fenomeno cu awe den pueblo nos ta yama, den boca di pueblo, politikeria. Ke men pueblo a denomina e hipocresia, e falta di e balornan, e cinco balornan cu mi a mencionaba hoy, den su gobierno, a laga e ora e hipocresia biba y como consecuencia pueblo ta perde tur respet pa gobierno y su lider politiconan. Ante esaki nan ta denominando e ora aki como bosan tur ta haci politikeria. Na otro un banda, ora e balornan aki wordo refleha den accionnan di gobierno, Pueblo lo sinti mas energia i entusiasmo i mas gana pa alkansá muchu mas ku djis lo mediokre. Bo sa ora, ah, ta okey asina. No, no, no. Ora bo ta traha pa e 100%, bo no ta deliver nada mediokre. Kosnan great ta kuminsá sosodé i tuma lugá den nos pueblo. Pues, ora un pueblo ta konektá ku balornan di su gobièrnu, ta pasobra esakinan ta un refleho di su mesun balornan i kreensha personal, lokal, lokual ta hasi kada individuo bèk den su pueblo tin mas kompromiso pa ku su gobièrnu. Dos, bira mas produktivo i inventivo pa ku su pais. Tres, tin mas konekshon pa ku su próhimo den nos komunidat. Ke men, Ora e balornan aki ta in place e efecto bek den bo pueblo ta cu nos ta sincronisa como individuo na e refleho di e balornan cu bo gobierno ta na bo, ante efecto bek den bo comunidad ta cu bo tin mas compromiso cu bo gobierno, dos, bo ta mas productivo y inventivo pa cu bo pais, tres, bo tin un conexion pa cu bo prohimo bek den bo comunidad. Bo ta weta ki efecto multiplificador e balornan in place, manera bo a menciona bo orate, integridad, sirbi bo pueblo semper, respet incondicional pa cu bo pueblo, transparencia den bo manera di comunica y cinco, amor y compromiso pa cu bo pueblo, ki efecto e ta na bo individualmente bek abo na bo komunidat? I esaki ta kambia kaos un pais moviendo di kaos pa un komunidat. E bentaha di esaki i muchu mas lo show up den e bottom line approach dje pais. Dus, prosperidat i rikesa. Rikesa den tur aspekto, shonnan. E balornan aki ta duna nos rikesa, rikesa humano, ta lokual nos tur tin falta di dje. Ne awe, bayendo bai buska Sofia mèrdia na skol, un señora grandi ku su ta tin un flat tire. A baha mi bentana. Señora, ta kla, na yuda bo? Su yerno a bini bin yud'é pa kambia e flat tire. No duda ku e intenshon tabata ta si e no ta tin hende ta yudand'e pa yud'ele. Dikon? Esei t'e manera di operá. Obviamente nos no por ta indiferente na situashonnan ku otro ta bibando den dje. Anto bo por duna un man, anto no, wak, bo ta kore duro awor aki pasa, manera bo wet aki ta pasando kanti kaya. No, e aktitut ei ami no por, pasobra e no ta biba den mi. Dus, e efekto lo ta prosperidat i mas rikesa. Lidernan den un gobièrnu mester personalmente para responsabel pa e balornan den nan mes gobièrnu i tambe make sure pa kompartí esakinan ku tur hende rònt di nan. E ta un deber di mi pa mi hasiel i mi ta hasiende na e momentunan aki. Esaki ta kon Gerrit Francisco Schotte ta bai hasi e akshonnan den e próksimo gobièrnu. Kaminda lo tin refleho di mi balornan den mi gobernashon, ku ta un gobernashon ku e refleho di e manera ku bo tambe ke biba bèk ku bo próhimo. A. Lo bo konosé mi balornan personal. B. Lo mi walk the talk. Lo mi hasi lokual mi ta papia. C. Siña i kompartí mi balornan ku otronan, manera mi ta hasiendo na e momentunan aki. D. Kita opstákulonan ku ta obstruí, ku ta stroba pa e balornan aki wòrdu reflehá. E. Rekonosé otronan ku si nan ta biba ku nan balornan ta in place. Ke men, rekonosé otro. An, bo balornan ta in place. Chris, bon trabou. Chef, tremendo trabou. Bo balornan ta in place. Pueblo, mi ta rekonosé bo balornan ta in place. Esei ta E. F, redirigí esnan ku nan balornan no ta in place. Jacobus, no, ban, no, no Jaco, e ku redirigí. Paso esei t'e amigu di bo. Bo ta magina bo, Chris, wak. Bon sa kanta. Jeff, bon sa kanta. Tur dia, bo ta mi amigo. Tur dia bo ta kue un mei ora bo ta kuminsá kanta. Si mi ta bo amigo, mi ta bisa bo, Jeff, tende aki. Tune bo mes. Si mi ta bo amigo. Si ku mi koki no ta pa bo. Dedica tempu na X kos. Pasobra bo abilidatnan den diseño grafico, imagen di video, edita, Jeff, e koe ta bo kos. Pero bo tin un pashon pa kanta, pero e e no ta e no ta bai. Ora mi ta bisa bo redirigí esnan ku no ta biba ku nan balornan en place ta pasobra e amigu real ban di bo no. Ta bo amigu ora e bisa bo e kos robes ku bo ta hasiendo, anto redirigí bo den e bon direkshon. Esei ta e amigu. Entonces esei ta e hendenan ku mi ke rondó di mi, ku tin e kurashi di bisa mi, Gerrit, bisa mi, Gerrit, bo balornan no ta in place. Esaki, e balor aki, redirigié. Pakiko tin hende rondó di mi ku na final di dia tur ke sakudí kabes ku bo ta bon pa nan no bisa bo algu ku lo por buta bo rabia? Anto, ya, dor ku bo ta Gerrit Schotte, ya, bo sa, bo ta kai mal den nan, nan ta kai mal den bo wowo. No. Juist nos mester di un akshon ku ta duna bo e informashon pa nos redirigí. Ke men hopi importante, F, redirigí esnan ku no ta biba ku e balornan in place. Pasobra, mi ta bai bèk na A. Ora bo konosé mi balornan personal, no? Komo polítiko, komo lider den e pais, lo bo siña desaroyá un komprondementu personal ku Gerrit. Bo lo tin un personal understanding ku Gerrit dje balornan di mi gobièrnu. I lo bo hasi esaki bira propio na bo. Ora bo komprondé Mi balornan personal, lo bo por komprondé e refleho bèk di e gobernashon, anto hasi esaki propio na bo. Bo mester pensa bon kiko e balornan aki den gobièrnu realmente ta nifiká. Paso, den bida personal, Por ta bo por lente kiko integridad, kiko sirbi pueblo, kiko respet incondicional, transparencia, amor. Ta bisa, ya, mas bien e con aki ta cosnan pa un relacion personal. No, e tin un refleho bek tambe den gobernacion. Pues, pa bo sa Ora bo kuminsá adaptá bo bo komportashon na e balornan aki, e ta kambia abo, e ta kambia gobernashon, e ta kambia bèk e resultado ku nos tur ta logra pa ku nos pais. Pues si e balornan i prinsipionan aki ta di gobièrnu, esaki no ta nifiká naturalmente ku pa e polítiko e ora ei tambe nos a logra algu creibel, no, p'esei e mester bira algu personal promé, personal, pa despues e ta bo manera di comporta bo mes como e lider, e politico, e gobernante, p'e por tin e meaning bek den gobernacion. P'esei cada un di nos di MFK lo ta eksaminando nos balornan personal pa wak si esakinan genuinamente i realmente ta un refleho dje balornan di gobièrnu, lokual na su turno mester ta kongruente, e mester ta sinkronisá ku balornan di Dios den nos komunidat. Dus e mester ta algu di bo pa finalmente ta algu di gobernashon. Anto ora e ta algu di bo pasobra e ta den refleho di e balornan di Dios, obviamente. gobernando e pais, e ta bira un refleho di gobernashon. Anto dor ku pueblo ta un refleho di su gobernashon, finalmente nos tur ta kai den e sekuensha di prosperidat i rikesa. Bottom line, esaki ta lokual ta ekstremadamente importante i esenshal pa e balornan personal di kada polítiko i esnan di un gobièrnu ta sinkronisá ku otro. Tur esakinan, mi pueblo stimá, ta hasi parti dje presupuesto i kaliber moral ku MFK ta introdusiendo den su próksimo gobièrnu pa hala Kòrsou i nos pueblo fo'i un ambiente di káos pa unu di komunidat. Bo vòlg mi? Esaki nos ta hasiendo. Dus, pa bo hasi Kòrsou bira un BPTB, bo sa kiko esei men? A better place to be, konfia mi shornan. Konfia mi ku nos mester tin e balornan aki in place pa nos por move di un pais den kaos pa un komunidat. Next time, djaweps awor, nos lo papia over di, nos lo profundisá riba walk the talk. Ora bo ta kana e stapnan di lokual bo ta papia. Pero p'esei, awe nos ta atendé ku e parti aki kaminda mi ta trese un refleho kon nos ta switch base personal pa e hende reflehando bek den e funcion di e politico, bo lider politico, gobierno reflehando bek na su pueblo, p'e pueblo ta e refleho bek di esun cu ta impactele mas tanto cu den e caso aki semper y tur caminda na mundo ta un gobierno. Dus pa nos haci Corsou e miho BPTB, e better place to be, shownan. Konfia den mi, nos mester atendé ku e ingredientenan aki den nos manera di ta tur dia pa ku otro, pa ku nos komunidat, pa asina nos por bira e pais próspero i enrikesé nos mes di e forma pa nos impaktá nos rondó. Shownan, mi ta hasi un pase bèk, so awe laborando den exterior pa boso mi pueblo, nos ta hasi un pase bèk pa Cetrey van Heydoorn ku ta bibu bibu yanan na Snack Mi Lucha ayanan na Santa Maria awe 24 di novèmber djamars anochi dunando e oportunidat pa bosan por bin kumpra bosan lòtnan te kare di dies or di anochi akinan na Snack Mi Lucha un di e snacknan mas popular akinan na Kòrsou den kurason di Santa Maria. Felis anochi, danki un bia mas pa permiti nos drenta den boso kas i sigui ku e ekipo di MFK ku lo termina e programashon radial aki yamando bosan un bon bini na Santa Maria pa bosan tambe por bira un di e dies di diesun òf di diesdos famia ku ta gana djaweps tres di desèmber awor un di e Haima M tresnan nobo nobo. Felis anochi! Mi ta sign off. Tur kos bon ayanan na Kòrsou shownan. Felis anochi. Bon nochi. Nos ta yega tambe. Danki na Gerrit pa e prome parti di e di e programa aki. For di Panama yananan a la drenta un rato pa asina informa bosan manera ya a bira un custumber caba den bo programa Un Miho Kòrsou Ta Posibel. Hunto ku bosan tambe pa e di dos parti dje programa, boso sirbidor Citrey van Heydoorn, awenochi for di e sentro di Santa Maria, akinan na Mi Lucha, kaminda nos ta ei for di seis ora tardi, pa asina e personanan ku ta trafiká aki bandanan por yega akinan i ainda probechá di e bukinan ku a bira delegá kaba. Wak si nan ta haña e number ku nan ta buska pa dia tres di desèmber próksimo. Abo yente por ta un di e felis ganadornan di un di e tres outonan ku nos a buta disponibel pa bo pa solamente seis florin. Abo tin oportunidat di bira e ganador, naturalmente number dies, diesun i diesdos, pasobra manera ya nos a binti informá, ya nos a entregá nuebe outo kaba, falta abo pa bira dies, diesun òf diesdos. Tres Haima M tres di aña 2016, un blanku, un kòrá, un shinishi, outonan bunita, full ekipá, power window, Power steering, na radio, posibilidad pa bo hinca bo bo usb stick. Tremendo, tremendo. Nos tin dos di nan aki nanan. Si bo ta traficando riba caya awor aki, djis yega cerca nos y mi coleganan naturalmente t'ey pa pa yuda bo, pa duna bo e servicio cu bo merece. Pa asina bo tambe ta den wega, pa asina bo tambe por soña cu. Ku bo por pasa bo Pasku i Aña Nobo den un di e outonan aki. Dus yega akinan, manera bo bisa, seis florin so, bo tin oportunidat, bo tin tres chèns, pasobra premio number unu, dos i tres riba e brièchi di Kòrsou, dus bo tin tres chèns pa bo por ta un di e ganadornan. Nos ta akinanan, e dianan ya a kuminsá konta, no ta falta masha dia mas, dus si bo ta riba kaya, Drop in serka nos pa asina nos por sirbi bo. Desaroyonan politico e siman aki, naturalmente cu e partidonan cu a bay forma un gobierno, a bay lapi un gobierno, a haña otro y ayer anochi e programa di gobernacion a bira naturalmente conoci y no tabata sorpresa cierto pasashinan cu tin den e programa di gobernacion aki. Algun miyon florin buta pa un campaña publicitario, pero nos tur sa kico tabata ta motibunan cu a hiba cierto partidonan a bay forma e gobierno aki. Un dje motibunan principal tabata ta cu nan n'e momento aki no tabata tin fondo pa bay un eleccion. Anto dor como nan no tin e fondo ey den e programa di gobernacion, Nan a inkluí un kampaña ku riba lomba, riba kustia di nos plaka di belasting, nan ta bai hiba awor un kampaña pa pa supuestamente presentá e trabounan asina grandi ku nan ta bai hasi den e dies lunanan aki, anto pa nan por propagandá nan mes pa asina nan por yega e kampaña elektoral ku un tiki popularidat segun nan. Pero tristu ta. Ku den mes un programa di gobernashon aki ta bai kita loontrede for di empleadonan públiko. Anto riba eseinan sí no ta spar. Ke men di e e e spada di Damocles ta keda kai riba empleadonan públiko i djaya bandanan nan sí ta reservá sumanan kuantioso pa nan por hasi polítika kuné, pa nan por hiba kampaña kuné, pa asina nan por bende nan nan. Nan partido pa nan saca un resultado cu segun nan lo cumbini nan ora eleccion bini. Dje otro banda tambe nos por a tuma nota den e programa di gobernacion aki cu ta bay revisa cierto procesonan den e area di gobernacion. Anto uno di nan ta e proceso di destaho publico. Awor naturalmente. Ku si bo no tin sèn pa bai elekshon, naturalmente lo bo ke bai revisá e proseso aki di destaho públiko, pasobra lo bo ke duna bo finansiadónan trabounan den gobièrnu pa asina aki dies luna ora elekshon yega nan tin e plaka pa finansiá bo kampaña. Anto ku rason mester bai revisá e e e ley di destaho publico aki. Pero mi ta kere den nos programa di djaweps awor lo nos bin mas en extenso riba e programa di gobernacion aki y pa bo mira atrobe cu bo a wordo traiciona pueblo. Pa bo mira atrobe cu un bia mas bo voto nan no ta dun'e balor, bo deseo nan no ta dun'e balor. Pasobra ta masha hopi hende mes tabata deseá pa elekshon bin awor, pasobra nan ta kansá di tur e lokenan ku e gobièrnu aki ta bin ta hasi ku no ta nada mas ku tuma medida di un banda ku ta afektá penshonadonan, empleadonan públiko i tur otro siudadano riba e pais aki. Anto dje otro un banda ta konstruí por ehèmpel un hospital ku ta un nesesidat ku nos no ta kontra dje, MFK no ta kontra di e hospital aki, pero di forma deskabeyá ta gasta sèn ta surpasá tur di tur forma e presupuesto di e hospital aki. Di dje otro un banda ta reservá sèn pa nan si hasi ku deshasí manera nan ta haña ta bon. Anto mi sa ku bo pueblo, abo pueblo, bo no ta lubidá. Mi sa ku e gòlpinan ku bo a bin ta haña den e último tres aña ku dos luna i e gòlpinan ku lo bo bai haña den e dies lunanan próksimo, ku bo lo no lubidá nan. Pasobra ta prohibí pa lubidá tur loke e gobièrnu aki a hasi ku e pueblo aki. Pasobra nan ta kana bisa ku a hiba mal maneho durante gabinete Schotte, ta p'esei mester tuma e medidanan aki, pero tin sèn pa nan sí djòdjò. Tin sèn pa nan sí gasta manera ruminga loko riba e hospital nobo, por ehèmpel. Tin sèn pa nan sí bai hiba kampaña mediátiko pa propagandá nan mes. Anto miéntras ami, abo, nos yunan tin ora no por sali kas ni un pan ku pinda kas bai skol kuné. Pero nan tin kunes kesei. Nan interes ta na promé lugá. Pero tin un Dios ariba ku ta mira tur e kosnan aki i manera mi a bisa e pueblo aki durante e último elekshonnan a bin ta demostrá ku nan no ta un pueblo bobo. Nan no ta vota pasobra nan ta ekis partido. Nan ta vota pa motibu ku nan ta analisá i evaluá. Anto esun ku nan analisá i evaluá ku meresé nan konfiansa, ta asina nan a bin ta vota e último kuater pa sinku elekshonnan. Oyentenan un bia mas, nos ta akinan na Mi Lucha, kaminda nos ta ei ku nos lòtnan riba e tres outonan Haima M tres. Tur e tres outonan aki, oyente skucha bon, ta outonan di aña 2016. Bo por imaginá bo mes ku dia tres di desèmber abo por ta un felis ganador di un dje outonan aki i bo ta krusa di 2015 drenta 2016 den bo aima sumamente bunita. Yega kinanan bo ta mira dos di nan nos tin para kinan awenochi ku e banderanan di MFK, e banderanan di triunfo riba nan, pasobra nos triunfo ta abo su triunfo. Anto nos satisfakshon ta di pone e autonan aki na un prijs asina barata, seis florin pa tres auto, pa abo por sali ganador y asina bo por alivia bo necesidad cu bo tin, pasobra ya auto den nos sociedad no ta un luho mas, auto a bira un necesidad pa e sistema di transporte publico tan deficiente cu nos tin, bo ta ya bo obliga cu bo mester tin bo propio auto. Anto. Bo suerto bo no sa nunca unda ta. Si ta un lot bo por cumpra, yega, nos ta yuda bo cu mesun placer, cu mesun amor, ranca bo lot pa asina bo ta den wega, paso por ta esun lot ey ta esun cu por haci abo feliz den december aki. Nos tur sa con na Corsou ke nos ta celebra nos hinter december, dus esaki por ta solamente e cherry riba e bolo pa abo. Mi ke pasa un rato asina pa mi informa bosnan ku naturalmente tur dia nos ta na nos sede for di ocho or di mainta te seis or dje tardi. Dus mañan si bo no alkansa yega awe akidanan nos ta na sede djarason, djaweps i djabièrnè lo nos ta na sede. Djaweps lo nos ta akinan bèk atrobe for di seis or te nuebe or djanochi. Djabièrnè lo nos ta na Café Americano aya na riba Brionplein den sentro di siudat for di kuater or te ku nuebe or anochi. Djasabra atrobe lo nos ta akinan na Santa Maria na Mi Lucha for di nuebe or di mainta te nuebe or djanochi. Djadumingu nos ta bai bishita area di Bandabou, lo nos ta na Santa Cruz na Snack di Mou, einan lo nos ta djadumingu. E prepará bo djaluna pa bo sali kas un ratu, pa bo bin kumpra bo lòt serka nos na sede i tambe pa bo disfrutá di músika di. Aguinaldo Los Originales ku lo bai aktua einan na nos sede pa asina deleitá bosnan miéntras bosan ta kumpra bosan lòtnan. Dus prepará bo pa djaluna pa Los Originales. Djaluna ya ta di 30 i dia promé dos ku tres lo nos keda konsentrá na nos sede ku ta e tres último dianan pa e sorteo. Promé ku e sorteo tuma lugá òf dos dia i mei pasobra dia tres mèrdia ta tuma lugá. Nos lo konsentrá einan na sede pa asina bo por yega i ranka bo lòt, pa asina bo tambe ta partísipe, bo tambe por tin e oportunidat di soña ku bo ta kaba aña i habri haña den un outo di aña 2016. Asina ta, un bia mas, awor aki te ku nuebe or djanochi nos ta akinan na Mi Lucha. Bo ta riba kaya ta travel, bo ta kore keiri ku bo famia òf bo so, kore yega serka nos pa asina Bo tin oportunidat di ta den wega tambe pa bo tambe por ta un felis ganador di un di e tres outonan aki. Mi koleganan akinanan, nan ta ei pa pa duna bo e servisio ku bo meresé. Nos tin Shurder, nos tin Juniel Carolina, nos tin otro amigo einanan, nos tin Sherwin Tilman. Nos tur hende ta akinan, mi mes tambe ta ei. Nos ta ei pa yuda bo pa laga bo sinti bo na kas ora bo yega na MFK, pasobra ta esei ta nos sistema di ta. Nos no konosé blanku ni pretu, nos no konosé flaku ni gordo, nos konosé hende. Anto nos t'ei pa sirbi hende, anto nos ta sirbi bo tambe di un forma ku bo ta sinti bo ku bo ta un rei òf un reina ora bo yega serka nos. Nos ta akinan. Just drop in pa asina bo por ranka bo lot. Manera mi a bisa e kantidat di tianan ka sobra no ta hopi. Nos a bin ta traha duru pa genera fondonan i dje forma aki nos ta genera fondonan pa nos organisashon i i bo tambe ora ei nos tin e oportunidat di hasi abo felis, hasi bo un ganador ku. Ku bo tambe por gosa di bo outo di kalidat manera nos a bisa. Nos a bin durante ultimo aña i mei pa dos aki ta rifa e outonan di marka Great Wall i Haima pa pa motibu ku e outonan aki ta koyendo merkado ta outonan di bon kalidat. E servisio naturalmente ta yanan di Star Motors serka nos amigonan na Star Motors ta yanan tambe ta optimal servisio bo service ku bo ta haya. Tur kos e autonan aki nan mes ta keur nan pa bo buta number riba tur kos dus y ora hende ta traha serio manera Star Motors MFK ke seriedad ey pasobra nos tambe gobernacion pa nos ta kos serio gobernacion pa nos no ta saca probecho personal no ta hinca den acuerdo di gobernacion. Artíkulonan ku ta trese benefisio sea pa persona òf pa e organisashon polítiko. Den akuerdo di gobernashon mester tin seriedat, mester tin artíkulonan ku ta di trese prosperidat pa e pueblo aki, artíkulonan ku ta duna e pueblo aki speransa ku un kambio di bèrdat ta na kaminda pa bosnan. Bosnan a wòrdu humiyá pueblo. Demasiado p'e gobierno aki, nos pensionadonan, nos trahadónan público manera mi a bisa poco rato ei, y henter e pueblo aki cu a sinti te den nan sacu con nan forsa di compra a bay atras y ta sigui bay atras. Pasobra awor aki ta bay stop loan trader, ta bay manda pensioen middelloon. Awel, nan mi bisa bo empleado público. Abo ku ta serka por ta di bai ba ku penshun i abo ku ta yòn ku bo mester bai ba. Ami a pasa òf mi ta bai pasa den eksperensia di middelloon aki i mi tin koleganan ku a ba ku penshun kaba ku e middelloon aki a dal nan mas duru ku un dump truck por dal nan. Bo ta bai atras supstansialmente den bo penshun. Práktikamente bo por bisa ku bayendo middelloon bo ta bai risibí mas o ménos un sinkuenta, entre sinkuenta pa 55% di loke bo ta ganando di bo último salario. Dus, wak e kosnan aki bon, no pensa ku mi falta hopi ainda pa bai ku penshun, pasobra. E middelloon aki ta ta desastroso. E ta desastroso, bo ta bai sintiele hopi pero hopi fuerte den bo saku ora bo bai ku penshun. Di mes ora un hende bai ku penshun ya bo ta bai atras den bo salario, bo ta bai atras den bo entradanan. Anto pa e middelloon aki hiba bo mas patras ainda e ta bai hasi hopi pero hopi doló. Dus bo san ser alerta empleadonan públiko vooral buta preshon riba bosan sindikatonan pa nan negoshá pa e e kambio aki sali den bosnan benefisio. Mi ta alertá bosan bia mas, middelloon ta bai dal bosnan hopi pero hopi duru. Otro kambio tambe ku nan a hinka den e akuerdo di gobernashon aki ta di manda penshon di sesenta pa 65 aña. Esei tambe ta algu ku mi ta kere den e dos dianan aki lo nos bai analis'é pa bin bèk riba dje. Pero atrobe speransa, speransa den e e e akuerdo di gobernashon aki ta tiki. Un bia mas nan ta papia riba enseñansa, ku mester bin un diálogo nashonal riba enseñansa. Awor nan a kambia aspekto, e mester ta di bottom up. Despues di tantu kumbre ku a tene riba enseñansa, despues di a kambia asina tantu minister di enseñansa, ta ki speransa mas nos por tin ku e gobernashon aki? Aunke nan haya un otro den, pero esaki lo bai tin ku bai balia, para ki lo tin ku bai balia riba e ritmo ku nan ta toka. Ki garantia nos tin ku e personanan aki den dies luna por drecha e enseñansa aki ku nan a tuma tres aña ku dos luna pa masakrá? Ki esperansa nos tin? Pakiko nos tin ku laga nan laga nan gaña nos? Ta bolbe bin ka yen sèn den e diálogo nashonal ei ku kos konsultonan kasi sigur amigu lo bai sali benefisiá i nos yunan lo keda bai atras den nan edukashon. Lo no tin speransa pa nan. Kos lo no bai drecha den edukashon pasobra si bo ta den tres aña ku dos luna bo no por hasiel ta imposibel pa este mucha ku ta bai skol ei kere ku den dies luna lo bo por hasiel. Dus atrobe bo ta mira ku ta skohe pa hinka e sènnan kaminda nan no por trese solushon pa e pueblo aki. Solushon di enseñansa ta bini ora bo tin un gobièrnu ku por sinta kuater aña ku bo ta un minister serio i nan kapas ku konosé enseñansa i pa buska un solushon. Pero e mesun ministernan ku a sinta un tra e otro hasi e dañonan ku nan hasi na enseñansa aki, nos no por verwagt ku den dies luna ku un diálogo nashonal di bottom up manera nan ta bis'el awo lo bai trese solushon pa nos muchanan. Ta duele, ta hopi duele pasobra mi ta kere yun mayor no ta deseá pa nan yunan no ta bon studiá. Yu mayor no ta deseá pa nan yunan haña no haña un edukashon na nivel. Pero interesnan di gobernantenan aktual ta otro for di intenes di mayor. Mi ta puntra mi mes tin ora hendenan aki nan no tin yu. Nan no tin yu ta bai skol. Ningun di e ministernan aki, ningun dje parlamentarionan ku ta sosteniendo e gobièrnu aki, nan no tin yu ta bai skol. Nan no ta sinti ta kiko ta e doló ku e muchanan aki ta sinti. Nan no ta mira kon kon e muchanan aki kuantu doló nan ta pasa pa siña. Nan no ta tende kritikanan ku tin den forma di duna edukashon na skol. Anto bosan no tin interes pa drecha esakinan. Bosa no tin interes pa hasi nada pa e pobrecito muchanan aki ku nos ta mester ta nos futuro. No mas ku awe mi ta kòrda ku ta riba Facebook òf ta den korant mi ta mira ku e pais ke lo drecha ora trese karanan nobo, hóbennan den nos gobernashon. Pero si hóbennan no ta haña chèns di desaroyá, si hóbennan no ta haña chèns di studia, nan ta haña edukashon na drechi, ta unda bo ta haña nan pa bini den gobernashon? Unda bo ta haña nan pa bini den gobernashon? Bo no ta haña nan yun kaminda, pasobra esunnan ku bai studia na Hulanda òf Merka, sabiendo kon e situashon aki na Kòrsou ta, kon ta krea solamente fondonan pa pa interes di e gobièrnu aki, nan ta keda kaminda nan ta i nan no ta bini Kòrsou bin duna un man. Anto pronto 2016 ta bai ta un aña di kambio. En 2016 portanan nobo ta bai habri, ideanan nobo ta bai drenta i un airu fresku lo mester kuminsá supla riba e isla aki. E pueblo aki no por keda sufri, e pueblo aki no por keda sinti ku ta medida ta solushon pa nos problemanan finansiero. E pueblo aki no por keda stende ku nos tin un presupuesto den balansa, pero nos tin un ekonomia den intensive care. Ekonomia ku finansas ta kana man den man. Bo no por mira nan lòs for di otro. I den e kaso aki bo tin un minister di finansas ku ta asina sluw ku e ta esun ku ta manovrá den e gobièrnu aki i buta nan bai den e direkshon ku nan ke. Anto esakinan djis pensando nos mester sukumbí pa Hulanda, nos mester tin un presupuesto den balansa, nan ta lag'é hasi ku desasí bin ku medida, yud'é defendé nan, pasa nan, anto aya banda nan. Nan mes, ku tin e kartera di ekonomia, no tabata mira ku ekonomia ta bayendo den intensive care. Anto manera mi a bisa, e dos prosesonan aki, ekonomia ku finansas, nan mester kana huntu pa bo por tin un resultado positivo pa kualke pais, pa kualke pais. Dus, kiko nos por verwachta di es lunanan aki? E mesun disko. E disko lo no bai kambia. E lo no bai kambia. Pa muchu ku nan por kambia minister, hasi kiko ku nan ke, nan no ta bai logra buta e pais aki riba pia den e próksimo dies lunanan. Oyentenan, un bia mas nos ta akinan na Mi Lucha. Kòrda si bo ta riba kaya, yega serka nos, drop in, ranka bo lòt. Duna bo mes e privilegio di por soña ku tres di desèmber abo ta bai bira un ganador di un di e tres outonan aki, manera mi a bisa bosan, uno koló blanku, un koló kòrá i un koló shinishi. Awe kinanan na mi lucha, e kòrá ku e shinishi t'ei, e blanku pa motibu di ku e shofèrnan awe tabata tiki, nos no por a bin ku e blanku, pero e t'ei, mi ta kere, manera mi a bisa bosan, nos a entregá nuebe outo kaba, nos no tin nada mas di prueba. E men di, Abo tin ku yega kinan, pasobra nos ke mira dies 11 ku 12, ganador dies ku 11 ku 12, nos ke mira nan pa kaba. Asei, yega serka nos, ranka bo lòt, i pa asina bo ta den wega, seis florin solamente bo ta paga i bo tin oportunidat, bo tin tres oportunidat pa gana riba Brièchi di Kòrsou tres di desèmber awor próksimo. E manera mi a bisa bosan poko rato i mi ta ripití pa bosan. Mañan nos ta na nos sede for di ocho or te ku seis or djatardi. Djaweps nos ta ei di ocho pa sinku, despues di seis pa nuebe nos ta akinan atrobe na Mi Lucha. Djabièrnè lo nos ta na nos sede di ocho or pa tres or i mei i di kuater or pa nuebe or djanochi. Nos lo ta na Café Americano ayanan riba Plaza Brion, seca amigo, colega Jorge Sulbaran. Nos ta enanan pa asina esunnan cu ta trafica den Punda y otro banda tambe por yega y cumpra nan lot. Djasabra nos ta bin bek akinanan na Milucha, for di nuebe ora di mainta lo nos ta akinan. Lo nos ta en bibo atrobe tambe cu nos programa Un Miho Corsou Ta Posibel. Y nos lo keda akinan te nuebe or djanochi djasabra proximo. I djadumingu nos ta ba bai Santa Cruz, ayanan na Snack di Mou. Por waya nos enanan inter e pueblo di Banda Bou pa bosan sa for dje ora aki. Lo nos bai ta enanan for di dies or di mainta te tres or djatardi, spesial pa bosan. Despues di un eksitoso djadumingu ei na Boka di Samí, nos no tin duda ku. Djadomingo awo einan na Snack di Mou tambe lo bai ta un éxito rotundo, naturalmente contando cu e pueblo di Bandabou. Y djaluna, djaluna nos ta invita rond Corsou, rond Corsou bin habri december cerca nos aya na sede cu musica dje grupacion Aguinaldo, esun cu ta haci furor e ultimo añanan aki na Corsou, Los Originales lo ta ey bibu bibu live for di nos sede yananan. Pa bosan disfrutá, pasa bon i bo ta yega paden tambe nan serka nos, kumpra bo lòt. Nos lider polítiko lo ta ei, nos parlamentarionan ta ei ku bo por interkambiá tambe di idea ku nan, bo por skucha mas. Dus yega serka nos tambe djaluna, si bo nos ta wara henter pueblo di Kòrsou, si bo no ke kumpra den drukte, den e dianan aki bo por pasa i kumpra bo lòt, pero djaluna nos ta yanan na nos sede di 30 di november ku Aguinaldo grupo agrupashon musikal Los Originales ku ta bai deleitá bosan ku e kanshonnan di Pasku i Aña Nobo mas bunita ku bo por skucha na papiamentu. Oyentenan, asina ki tambe nos ta yegando awe na final di e programa aki Un Mihó Kòrsou Ta Posibel, e promé parti. Nos lider politico for di aya na Panama pa algun reunion cu e ta bishitando a drenta y haci e prome parti. Despensa, y e di dos parti bosan sirbidor Citrey van Heydoorn. Akinan for di Mi Lucha en bibu nos a transmiti esaki pa bosan cu hopi placer, cu hopi gana pasobra un pueblo bon informa. Ta un pueblo ku por opiná i naturalmente via dje emisora number uno na Kòrsou, Radio Mas 99.7. Nos ke yama bo un bonochi i un bia mas nos ta kinanan yega serka nos. Di bèrdat mi koleganan ku hopi amor bo ta tarda mes akinanan den Un pa dos minuut si bo ranka bo lot nan ta registr'é pa bo, stempl'é pa bo, firm'é pa bo i bo ta den wega, bo ta den wega manera mi a bisa bo tres di december abo por ta un di e tres ganadornan ku ta bai disfruta di un auto Haima M tres di aña 2016 ku preciosidad di un auto manera ya mi a informa bosan i e oportunidad aki. Na mundu ta MFK so so por brinda be seis florin pa tres auto, tres di mart, tres Haima M3. Corda un bia mas nos ta na nos sede tur dia, esunnan cu ainda no a pasa tuma nan lotnan cu nan a reserva, nan por drop in tambe. Nos ta warda bosan cu hopi cariño, hopi amor, bosan mes sa mi no tin nodi bisa bosan cu nos sede ta bosnan cas. Un danki pa skucha nos awe nochi i nos ta bai tei bek djaweps awor aki nan mes na Mi Lucha en bibu ku e programa aki Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Oyentenan danki i pasa un bon anochi. Bo ke ta ganadó number dies, 11 òf 12? Awèl MFK a yega na un fórmula fásil i no kompliká. Pa asina pueblo di Kòrsou por partisipá i gana. P'esei, 3 di desèmber próksimo, 3 Haima M3 di aña 2016. E kos ta un, dos, tres fásil. Unu, hala bin aden i ranka bo lòt. Dos, paga bo seis florin. Tres, dia 3 di desèmber reklamá bo Haima M3, tres outo pa solamente seis florin.